miesiąc skończył. Tam jest kupić kolejnego, ale to może w czerwcu. Gdzieś tak. No w czerwcu. Tutaj prezenciki sobie otworzę. No i jest tam tydzień unikatów. Przedstawiam wam, jakie unikaty są, jeżeli ktoś nie wie. Są także z animacji z rzeczy i szkła. I nie chcę mi się ładować. Fajnie. Chwila. Okej, jestem już. Znaczy, byłam, ale mi się coś nie podobało, nie tak. Wyglądają takie unikaty. Jedyne co jest takie, no głupie, to jest to, że VIP, no, że rzeczy z VIPa na rok są tutaj. Widzicie te włosy? Poznajecie te włosy, tak? One były kiedyś z VIPa. Ogólnie, to nie za dużo jest stąd tych unikatów, ale ważne, że są. Niektóre rzeczy są już unikatami, które kiedyś były na tydzień unikatów, więc właściwie można to tak nazwać, że to już nie są unikaty. Bo modą się nie chciało czegoś nowego wymyślać, tylko nie. Na przykład taki a la wąż na nogę był w ostatni tydzień unikatów. Więc to tak, co kupiłam, bądź dostałam z unikatów. Kupiłam to, tą bluzkę, zapisam Lush, nie wiem, czy się czyta, sorry, ze znakiem zapytania w przechódzie i na tym zapytanie takie kolczyki, których oczywiście nie widać, bo po co? Chwila. O, tutaj są takie kolczyki przy brwi. Tutaj są takie kolczyki na uszy przy uchu, takie gwiazdeczki. Tutaj jest taka muzyka, który jak z tego co widziałam na komputerach z unikatów, który jeszcze trwa, o dziwo, chyba do dzisiaj trwa, albo do jutra. Chyba do jutra, bo jutro jest środa, nie wiem. To sobie kupiłam, zmieniłam kolor, bo to było chyba bodajże zielony, albo czerwony, nie wiem. Kupiłam sobie tego ala wężyka, takiego niebiesko-fioletowego, ładnie nawet. Taką bluzeczkę, zmieniłam kolor. I taki kolor ala wężyka, ale już szarego i różowo-różowego. Teraz już nabieram 6 minut, więc może dajcie na awatarię. Teraz wracam. Dobra, więc już ogólnie jestem. Oczywiście to moje zapasowe konto na Facebooku. No, właśnie. Tak, muszę dalej. I teraz notyfikuję się znowu na